Maako Sou, Maako Sou da'1 zaang 14 yiemc mingh taux 20 yiemc. Mbuo buatc nzengc nor mbuo doqc liuz dangh mbuo bieqc hnyouv deix ninh hoc dauh ninh nyei eix leiz liuz mbuo cingx daaih bieqc oc. Ih hnoi yie gorngv taux oc, se gorngv Tin-Hungh haih longc lorz mbiauz mienh lorz mienh taux sienx Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh haih longc mbuo dauh dauh mienh nyei aqv. Mbuo dauh dauh mienh zoux nyei gong naaic zungv gauh jienv jiex mbatc mbiauz mienh, borngz mbiauz mienh, lorz mbiauz mienh. Sortv Tin-Hungh haih longc naaiv nyungc mienh, weic zuqc ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yaac haih longc mbuo dauh dauh mienh lorz mienh daaih sienx Tin-Hungh. Nor mbuo buatc nor mbuo doqc oc, doqc liuz dangh mbuo cingx daaih manc-manc porv mengh. Yo^han Sou da'1 zaang 14 yiemc mingh taux 20 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Yo^han zuqc wuonx jienv loh. Nqa'haav Yesu mingh Gaa^li^li Saengv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh gorngv, Ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz sienx kuv fienx. Yesu yangh jauv gan jienv Gaa^li^li Koiv-Dorn henh mingh wuov zanc, buatc i dauh zorqv mbiauz nyei mienh, Simon caux ninh nyei youz Aa^ndaa^lu, yiem wuov koiv borngz mbiauz. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo daaih gan yie oc. Yie oix njaaux meih mbuo lorz mienh hnangv ih zanc meih mbuo lorz mbiauz nor. Ninh mbuo liemh zeih zorqv ninh mbuo nyei mungz guangc jienv gan Yesu mingh aqv. Yesu jiex mingh deix aengx buatc Se^mbe^ndi nyei i dauh dorn, Yaakopv caux Yo^han. Naaiv deix i muoz caux ninh nyei die yiem wuov nzangv liuc leiz mungz. Yesu liemh zeih heuc ninh mbuo daaih. Ninh mbuo ziouc guangc jienv ninh mbuo nyei die caux gong-mienh yiem wuov nzangv gan Yesu mingh aqv. Se gorngv Yesu haih longc lorz mbiauz nyei mienh, haih njaaux ninh mbuo daaih lorz mienh daaih sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh haih longc mbuo dauh dauh mienh. Se gorngv mbuo guangc jienv nyei nyungc gan ninh, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Laengz zingh Ziouv hnangv haaix nor heuc meih gong-zoh njaaux taux yie mbuo zoux nyungc zeiv. Se gorngv Ziouv haih njaaux lorz mbiauz nyei mienh daaih lorz mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh, Ziouv haih njaaux yie mbuo dauh dauh mienh lorz ganh dauh mienh daaih sienx Tin-Hungh nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yaac hiuv duqv gorngv ziex nzunc yie mbuo buatc naaiv hungh hec nyei. Ziex nzunc yie mbuo maaih ziex nyungc nyauv jienv yie mbuo, torngv jienv yie mbuo, bun yie mbuo maiv haih guangc nzengc nyungc-nyungc daaih gan Ziouv. Mv daan hnangv, ziex nzunc yie mbuo mv zeiz mingh lorz mbiauz, yie mbuo mv zeiz borngz mbiauz, mv baac yie mbuo zoux dorngc, yie mbuo mingh mbatc mbiauz. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac. Mv daan naaic hnangv, haih bun Ziouv nyei bou haih porv duqv mengh baeqc, bun Ziouv nyei mienh haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem naaiv ih hnoi cuotv mingh wuov douc, bun ninh mbuo haih benx kuv lorz mbiauz mienh, hnangv haaix nor haih borngz duqv horpc mbiauz. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, ziex nzunc yie mbuo dorh diux mingh nduov, nduov mienh daaih sienx fai ni, nduov mienh daaih yie mbuo jiu-baang fai ni, yie mbuo dorh mingh zoux dorngc, weic zuqc Ziouv mv heuc yie mbuo dorh mingh mbatc, dorh diux nduov, mv baac Ziouv heuc mbuo dorh mungz mingh borngz. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv Singx Lingh. Mv daan hnangv, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx jienv ninh mbuo hnyouv. Maaih deix mv duqv daaih, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv fai maaih ziex nyungc naanc zingh fai. Maaih deix duqv daaih nyei zueiz jienv naaiv, mv baac maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Tov Ziouv Singx Lingh ganh lengc jeiv zoux gong yiem mouz dauh mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih maaih njien-youh nyei hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, bun Ziouv nyei waac haih orn ninh mbuo, haih njaaux ninh mbuo, haih donv ninh mbuo, aengx haih nunz ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo weic zuqc ih ndorm ninh duqv haiz Ziouv nyei waac, ninh mbuo nyei maengc haih duqv nyiemz fingx jiex daaih. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux mv buonv sou oc, ndaangc mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux fiev nyei mienh, ninh mouz deix ninh eix leiz. Maako nor, mbuo gorngv taux weic haaix nyungc Maako, mv baac ninh zien-zien nor ninh maaih norm mbuox fih hnangv nyei oc. Ninh nyei mbuox heuc Maako Yo^han. Maako se ninh nyei Yiutai Mienh nyei mbuox. Yo^han se ninh nyei Latin nyei mbuox. Ninh se mv zeiz Yesu nyei gong-zoh, apostle oc, ninh zoux sai-gorx mienh hnangv. Mbuo jangx jienv oc, da'yietv jiex nzunc mbuo haiz taux ninh oc, mienh yiem ninh nyei biauv daux gaux. Mbuo jangx deix hnangv, yiem ninh nyei biauv caux ninh maa nyei biauv daux gaux, weic zuqc Bide zuqc mienh zorqv mingh wuonx jienv loh. Ninh mbuo yiem ninh mbuo biauv daux gaux jienv liuz, Tin-Hungh oc bun tin-cai dorh Bide cuotv daaih taux ninh mbuo biauv daaih oc, bungx ninh cuotv loh daaih taux ninh mbuo biauv daaih. Mbuo jangx deix hnangv, wuov dauh bouh sieqv mingh taux mangc, buatc Bide oc, ov, laaic duqv caux ninh nyei njoix hnangv, mv zeiz Bide. Jiez gorn mbuo haiz taux naaic hnangv nor oc. Liuz yiem Ko^lo^si Sou da'4 zaang da'10 yiemc ninh gorngv taux ninh se zoux Mbaa^naa^mbatc nyei fun. Maako Yo^han naaic zoux Mbaa^naa^mbatc nyei fun. Mbuo jangx deix oc, mbuo mienh nyei waac gorngv baeqc muoz dorn oc. Da'yietv jiex nzunc, Mbaa^naa^mbatc caux Baulo mingh zoux haengh douh nyei gong, ninh mbuo dorh jienv Maako Yo^han caux mingh. Mv baac mingh gorngv taux ndaamv-jauv hnangv, ninh mv oix mingh, ninh nzuonx daaih. Liuz dieh nzunc ninh mbuo mingh zoux haaix douh gong yiem Gong-Zoh sou 15 zaang oc. Dieh nzunc ninh mbuo aengx oix mingh zoux haaix douh nyei gong. Mbaa^naa^mbatc ninh oix dorh jienv ninh nyei fun mingh. Mv baac Baulo gorngv waac, zinh ndaangc ninh mingh gorngv liuz ninh nzuonx daaih oc, mv dorh mingh, weic zuqc ninh mbuo gorngv haih horpc mv deix i dauh. Liuz wuov zuqc hnoi nor Baulo ganh dorh ganh dauh, Mbaa^naa^mbatc ganh dorh ganh dauh. Ninh mbuo bun nqoi doic, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc ganh mingh yietc dauh mingh yietc bung jauv mi'aqv. Mv baac zoux gorx taux nqa'haav laai oc, da'nyeic Ti^mo^tai sou da'feix zaang da'yietv yiemc wuov, Baulo fiev mbuox Ti^mo^tai ninh gorngv oc, gunv dorh jienv Mbaa^naa^mbatc daaih mangc yie, weic zuqc Mbaa^naa^mbatc tengx duqv yie camv haic. Mv gunv gorngv zinh ndaangc ninh mbuo maaih haaix nyungc horpc fai, mv baac taux nqa'haav laai setv mueiz sic, Baulo zueiz jienv loh nyei ziangh hoc, Mbaa^naa^mbatc caux ninh horpc daaih zoux ziex nyungc Tin-Hungh gong. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, maaih Mbaa^naa^mbatc naaiv nyungc mienh. Mv gunv gorngv nzunc baav mbuo zoux piatv mingh, mv baac maaih mv dauh aengx bouh jienv ninh faaux daaih. So mv deix biei buonv Ging-Sou naaiv yie naaiv oc, Maako naaic hnangv nor, mv baac yie mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv zoux haaix nyungc maaih biei buonv kuv fienx oc. Matv^tai Sou naaic ninh zoux haaix nyungc fiev? Matv^tai naaic ninh lengc jeiv fiev daaih bun I^saa^laa^en nyei mienh. I^saa^laa^en mienh naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo religious nyei mienh oc. Liuz nor Matv^tai gorngv Yesu naaic se zoux hungh. Weic naaiv mbuo buatc ninh douh zong oc. Mv baac liuz Maako yaac fih hnangv nyei oc. Maako naaic, Maako, Yo^han naaic lengc jeiv fiev daaih bun Lomaa nyei janx. Lomaa nyei janx naaic se ninh mbuo oc, hiuv duqv zoux bou oc, ninh mbuo mingh haaix norm deic-bung baac zorqv duqv daaih nor zoux bou. So wuov zuqc hnoi Maako, Yo^han fiev mingh gorngv Yesu naaic se zoux bou, zuqc diev kouv nyei bou oc. Lugaa yaac fih hnangv, Lugaa fiev bun maaih mienh maaih cong-mienh hnamv nyei mienh oc. Ndie-sai mienh fiev daaih ninh gorngv, o, Yesu naaic se Tin-Hungh benx baamh mienh nyei Dorn. Yo^han ninh fiev ninh gorngv Yesu se zoux Tin-Hungh nyei Dorn. So wuov zuqc hnoi Lugaa gorngv Yesu se baamh mienh nyei Dorn, Yo^han gorngv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn, Maako gorngv Yesu naaic se zoux bou. Ninh mbuo bieqc hnyouv naaic nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, Maako mv buonv sou yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo fiev daaih naaic. Maako mv buonv sou mbuo doqc naaiv mv ndaaih haaix ndo oc, mv baac ninh nyei naaic eix leiz naaic siepv nyei. Ninh yaac mv hnangv Janx nyei waac gorngv mv mborqv wuov, Janx gorngv mv mborqv wuov lomh mbiorqc. Hnangv mbuo buatc nyei oc, ga'naaiv tiux bieqc lomh mbiorqc maiv nor mbuo mborqv ga'hlen haeqv ga'naaiv tiux cuotv wuov nyungc aqv. Maako, Yo^han naaic ninh mv hnangv nor. Maako, Yo^han naaic ninh gorngv waac naaic zaqc nyei waac, ninh gorngv waac naaic siepv nyei waac, ninh yaac gorngv zingx nyei waac, ninh gorngv daaih Janx nyei waac heuc blunt nyei. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc Lomaa nyei fingx naaic ninh mbuo mv maaih ziangh hoc zueiz doqc, zueiz jienv ndau doqc douh zong dangh mbuo oc. Sorng mbuo doqc taux Yo^han Sou naaic bun taux Janx-Iu oc. Janx-Iu naaic zuqc hiuv duqv douh zong. Gorngv Yesu zoux mbuo nyei hungh nor, ninh douh zong naaic yiem haaix ndau daaih? So mbuo zuqc doqc mv dauh maaih mv dauh nyei dorn, mv dauh zoux mv dauh dorn, mv dauh zoux dauh dorn. Lomaa Janx naaic ninh mbuo nyei qiex naaic ninh mbuo siepv nyei oc, ninh mbuo ziangh hoc naaic siepv nyei, ninh mbuo maaih ziex nyungc gong zoux, ninh mbuo mv maaih ziangh hoc doqc taux naaic. Ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv zaqc nyei, zoqc nyei wuov nyungc. Weic naaiv ninh fiev daaih gorngv Yesu se zoux baamh mienh, zoux bou, diev kouv nyei bou. Mv daan hnangv, bun mbuo mangc oc. Liuz wuov zuqc hnangv nor ninh mbuo naaic gaax Yesu hnangv nor, Yesu zoux bou naaic ninh haih njoux mbuo nyei fai? Naaic ninh mbuo naaic nyei waac hnangv nor nyei. Liuz wuov zuqc hnangv Maako fiev mingh gorngv Yesu haih njoux nyei. Mv gorngv zinh ndaangc ziex dauh douc waac mienh mv haih oc, mv baac Yesu haih nyei. Wuov zuqc hnangv nor ninh jiez gorn naaic hnangv nor nyei, bun mbuo ninh nyei eix leiz naaic, mv buonv sou nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mv baac liuz yie oix naaic gaax mbuo, se gorngv Yesu haih longc lorz mbiauz nyei mienh mingh zoux ninh gong-zoh, mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv lorz mienh, Yesu gorngv, daaih gan yie, yie oix njaaux mbuo lorz mienh hnangv mbuo lorz mbiauz nor. Yesu dorh lorz mbiauz jauv daaih beiv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh benx ninh nyei naamh nyouz fai benx ninh nyei sai-gorx nyei mienh. Mbuo bieqc hnyouv taux lorz mbiauz jauv nor, mbuo gauh bieqc hnyouv taux gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux gong. Weic naaiv oc, yie gorngv taux weic haaix nyungc mbuo zuqc mangc taux camv nyungc nyei, weic haaix nyungc Yesu zoux nyei sic naaic doix-dekc haic, mv doix-diuc baamh mienh, pou-tong baamh mienh hnamv nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc Yesu lorz gong-zoh naaic ninh mv zeiz lorz mienh guai mienh, lorz mienh maaih mienh, ziex nyungc mienh oc. Zoux haaix nyungc ninh lorz dongh lorz mbiauz nyei mienh? Mbuo zuqc mangc taux naaic oc, mangc muonc taux naaic. Mv daan naaiv hnangv oc, mbuo buatc oc, ninh yaac heuc mbuo mingh lorz mbiauz, borngz mbiauz nor. Ninh mbuo gorngv taux borngz mbiauz, ninh mv heuc mbuo mingh mbatc oc. Ninh mv heuc mbuo mingh mbatc weic zuqc mbatc nyei mbiauz, yie gorngv bun mbuo, mbuo mbatc mbiauz mbuo hiuv nyei oc. Mbatc mbiauz nor mbuo zorqv gaeng kuangx jienv diux dorh mingh taux nduov mbiauz. Mbiauz laaic duqv norm gaeng naaic hungh heic nyanc nyei oc. Ih hnoi buatc gu'nguaaic lungh bungx ndortv norm gaeng daaih, yie mv zuqc youh ga'ndiev lorz, buatc gu'nguaaic pomx daaih ndortv norm gaeng daaih hungh heic gau, gaeng buatc hngongx nyei, yie mingh nyanc. Mv baac mbuo dorh jienv diux kuangx jienv mingh nduov. Liuz wuov zuqc hnangv nor ninh hnamv jienv nyanc norm gaeng, mv baac nyanc zuqc diux. Mbuo tor dauh mbiauz nzuonx nor, mbiauz mv oix, mv baac mbiauz tinx jienv daaih, zungv oix daic hnangv, mv baac tinx jienv daaih. Mbuo tor jienv ninh daaih taux duqv oc, mbuo duqv mbiauz nor ninh tinx jienv oix daic hnangv nyungc. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo hnangv nor mingh lorz mienh naaic, mingh lorz ga'naaiv nduov mienh gorngv, Ov, meih daaih taux yie mbuo church hnangv nor hnangv nor hnangv nor. Sienx liuz Tin-Hungh nor hnangv nor hnangv nor, mv zeiz. Tin-Hungh heuc mbuo mingh borngz mbiauz mienh. Mbuo borngz mbiauz daaih yie bun mbuo mangc taux zinh ndaangc gox baan naaic mbuo hiuv duqv borngz mbiauz nyei eix leiz nyei. Lunx deix baan mbuo mv zoux jiex mbuo mv hiuv oc. Yie ganh naaiv se mv zoux jiex mv baac yie buatc jiex nyei, ninh mbuo hnangv nor zoux. Liuz dangh porv mengh mangc Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor mingh borngz, borngz naaic zuqc hnangv nor longc haaix nyungc mienh. Zoux mbuo ih hnoi mbuo mangc hnangv nor, mv daan hnangv oc, borngz naaic zorqv daaih nangh nyei, mbiauz mv zuqc hnangv nor tinx oc. Mbuo mangc nyei, mv daan hnangv mbuo buatc oc camv nyei, Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaic nyungc zeiv naaic hnangv nor. Wuov zuqc hnoi nor mbuo zuqc longc duqv horpc mungz. Mbuo zuqc longc duqv horpc mungz, mbuo zuqc mingh duqv horpc wuom. Mv daan hnangv oc, Tin-Hungh mv oix mbuo dorh diux mingh kuangx, dorh gaeng mingh nduov. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo dorh mungz mingh borngz, mingh lorz mbiauz hnangv lorz nor. Da'yietv nyungc yie bun mbuo mangc oc, weic haaix nyungc Yesu zoux nyei sic, weic zuqc haaix nyungc Yesu lorz nyei sai-gorx oc, caux mbuo baamh mienh hnamv nyei pou-tong mienh mv fih hnangv. Hnangv ih zanc mbuo oix lorz mienh gan mbuo nor, mbuo mingh lorz haaix dauh gan mbuo? Lorz dongh guai nyei mienh, lorz kauv hoqc nongx nyei mienh, lorz butv-zoih mienh, lorz dongh wuov ninh mbuo zoux hlo nyei mienh, zoux zien zoux zungx nyei mienh oc, zeiz hnangv. Mbuo baamh mienh hnangv nor hnamv, mv baac mbuo mangc jiez gorn Ging-Sou ninh gorngv, Yo^han zuqc wuonx jienv loh wuov zanc, mv norm ziangh hoc naaiv oc, weic zuqc Yo^han oc ninh doix-dekc taux hungh. Mv dauh zungx heuc Helotv An^ti^paa nor. Helotv An^ti^paa naaic ninh gorngv mbuox Yo^han, meih naaic nongc dauh auv naaiv nongc dorngc. Naaic mv daan gorngv meih nongc naaic nongc dorngc hnangv oc, nongc zuqc meih naaic meih nyei fun oc, caux jienv yietc diuc naaic meih fun caux jienv. Liuz mv daan hnangv, ninh hnangv gorngv liuz wuov dauh nzorng ga'naaiv fuqv lorz qangx zorqv ninh wuonx jienv loh. Dongh norm ziangh hoc nor, wuov ninh mingh jienv Gaa^li^li ziangh hoc ninh heuc ninh dauh dauh sai-gorx, ziangh hoc taux aqv. Ninh gorngv, ziangh hoc taux aqv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv. Maaih leiz gorngv ih hnoi hungh yiem naaiv. Ih hnoi hungh yiem naaiv, Yesu zoux mbuo nyei hungh oc. Hungh yiem naaiv taux ziangh hoc ninh gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv aqv. Hnangv haaix nor? Ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz sienx kuv fienx. Maaih mienh camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo daux dorngc mi'aqv. Mbuo gorngv sienx Yesu liuz daaih goiv hnyouv guangc zuiz. Maaih ninh gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz liuz sienx Tin-Hungh. Mv daan gorngv sienx hnangv, mbuo zuqc guangc dongh mbuo zoux nyei sic nyei. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo guangc weic zuqc mbuo sienx Yesu oc, dongh mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei sic naaic biux mengh gorngv meih gengh sienx. Ninh gorngv hnangv nor, wuov zanc mbuo naaic mv hnangv nor, mbuo daaih sienx liuz Tin-Hungh nor, mbuo mv guangc dongh mbuo zoux nyei sic. Mv baac ninh gorngv goiv hnyouv guangc zuiz da'yietv oc, da'nyeic sienx kuv fienx. Mbuo maaih camv nyei mbuo sienx Yesu nor, mv baac mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz weic zuqc mbuo zoux dorngc, mbuo mbienv dorngc dorngx mingh oc. Yesu yangh jauv gan jienv wuov Gaa^li^li Koiv mingh oc. Mv norm koiv, mv diuh koiv naaiv zanc mbuo gorngv naaic gengh maaih fai maaih nyei oc. Se gorngv mbuo haaix dauh oix mingh naaiv nor mingh nyei, dieh hnyangx nyeic hlaax, mv maengx doqc sou nyei mienh oc, doqc Ging-Sou mienh ninh mbuo mingh, yietc dauh 2800 hlaax ninh mbuo mingh wuov, mingh naaiv I^saa^laa^en Deic-Bung, mingh wuov mangc deic-bung, yangh dongh Yesu yangh nyei jauv, mingh dongh Yesu mingh nyei dorngx oc. 2800 yietc dauh aqv, nyeic hlaax dieh hnyangx ninh mbuo mingh. Wuov zanc yie mingh taux naaiv oc, yie taux norm dorngx daaih, ninh mbuo norm koiv naaic faix nyei, naaiv mbuo gorngv heuc koiv-dorn mv baac hlo nyei lorqc. Norm koiv naaic mbatc mbiauz nongx haic mbiauz, zoux mbiauz ih zanc corc ninh mbuo maaih mbatc mbiauz hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mbiauz nor. Ninh mbuo corc maaih dauh mbiauz heuc Bide nyei mbiauz nor. Yie taux wuov koiv-hlen nyei oc, ninh mbuo gorngv meih nyanc Bide nyei mbiauz nyei fai nor, zorqv daaih dauh mbiauz naaiv daaih hnangv ih zanc mbuo nongc dauh mbiauz-jieqv nor, yietc dauh mbiauz-jieqv. Mv baac ninh mbuo mv tiux m'zing cuotv oc, m'zing hlo gorx njiatc njiatc nyei. Wuov zanc ninh mbuo an jienv, ninh mbuo zin daaih an jienv heuc nyanc naaiv nor, janx Meigaa ninh mbuo haaix dauh mv nyanc oc, yie nyanc gorngv kuv nyei. Liuz wuov zanc da'nyeic hnoi ninh mbuo heuc yie mbuo bieqc wuov nzangv mingh yie wuov koiv. Mv norm koiv naaiv zoux haaix nyungc ga'naaiv nziaaux dongh mbuo jangx taux Yesu, nziaaux taux Yesu gorngv oc, ninh mbuo sai-gorx mbuo jiex wuov koiv liuz nziaaux hlo oc. Mv norm koiv naaiv weic zuqc i bung i louc naaic domh mbaengx hlang gorx yiem jienv wuov. Sortv nziaaux naaic yietv buonc bieqc gu'nyuoz koiv nor, yietv buonc bieqc gu'nyuoz koiv naaic zoux koiv naaic liemh zeih, liemh zeih za'naaic maaih wuom-laangc seix nyei. Wuov zanc hnoi ninh gorngv norm koiv yiem naaiv, ninh yangh jienv norm koiv-hlen mingh. Dauh dauh mienh mbatc mbiauz mienh daaih yiem norm koiv weic zuqc ninh mbuo deix dorngx daaih maaih norm koiv hnangv nyei. Norm koiv naaic mbatc mbiauz mienh. So ninh yangh jienv wuom-hlen mingh wuov zanc, norm koiv naaiv ih zanc mbuo mingh corc maaih yiem wuov nyei. Yie gorngv naaic eix leiz bun mbuo muangx naaic hnangv nor. Maaih deix laaic duqv gorngv, o, norm koiv naaic zinh ndaangc mv maaih mv baac lorz ih zanc. Ih zanc mbuo mingh taux mbuo daaih buatc norm koiv yiem jienv wuov nyei. Mbuo bieqc nzangv mingh yangh jienv norm koiv mingh duqv, mbuo nyanc dongh mbiauz dongh zinh ndaangc mbuo mbatc duqv nyei. Maaih ndorm yie jiez sin nziouv nyei yiem jienv koiv-hlen oc, yie mbuo bueix koiv-hlen. Jiez sin nziouv nyei lungh mv nangc njang oc, mv baac maaih mouc nyei, liuz buatc janx corc hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nor borngz mbiauz. Ninh mbuo corc mv nongc wuov domh nzangv, ninh mbuo corc nongc ga'naaiv guaaih jienv oc, nongc ga'naaiv guaaih guaaih jienv. Ninh mbuo gorngv borngz nyungc mbiauz naaiv, da'hnangv loz-hnoi mbuo mienh borngz nor, ninh mbuo nongc hieqv. Ga'ndiev naaic maaih jienv hieqv nyei oc, liuz guaaih maaih jienv mungz nyei, yietc diuh ndaauv nyei oc, koi daaih nor jangv nyei oc, nduoh fitv nyei dorngx maaih deix naaic koi duqv jangv gorx. Mv baac ninh mbuo an jienv diqc daanx oc, ninh mbuo fengx mingh hnangv mbuo buatc nor, yietv fengx mingh naaic nor ga'naaiv yietv koi daaih junh nyei nyei. Junh nyei liuz ninh yietv ndortv njiec oc, maaih mbiauz dorngx ninh yietv ndortv njiec daaih ninh njiec duqv ga'ndiev, yietv taux ga'ndiev ndoqv deix nor ninh mbuo baeng jienv gu'nguaaic. Liuz nor ga'ndiev deix hieqv naaic ninh yietv gapv zunv, liuz nor mbiauz yiem zuqc gu'nyuoz deix dorngx nor yiem zuqc mi'aqv hnangv nor. Ninh mbuo borngz naaic hnangv nor. Wuov zanc ninh gorngv Yesu yangh jienv jauv mingh naaic koiv-hlen wuov zanc, ninh buatc i dauh zorqv mbiauz mienh. I dauh zorqv mbiauz mienh, Simon caux ninh nyei youz Aa^ndaa^lu, yiem koiv borngz mbiauz. So ninh mbuo naaic ninh mbuo borngz oc, ninh mbuo borngz dongh nyungc borngz naaic hnangv nor. Borngz naaic se gorngv zorqv zuqc mbiauz camv nor, ninh mbuo baeng hingv hniev gorqv, ninh mbuo zuqc camv dauh nyei. Yesu mbuox ninh, Meih mbuo daaih gan yie oc. Naaiv naaic maaih leiz gorngv mbuo daaih zoux nyei sai-gorx. Ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv nor, mbuo mienh waac mv baac gorngv meih zuqc daaih zoux nyei gong-zoh, zoux nyei sai-gorx daaih gan yie. Yie oix njaaux meih mbuo lorz mienh hnangv ih zanc meih mbuo lorz mbiauz nor. Yesu buatc ninh mbuo zoux nyei gong oc, Yesu njaaux ninh mbuo gorngv, ih zanc zinh ndaangc mbuo lorz mbiauz naaic hnangv nor lorz, ih zanc yie njaaux mbuo lorz mienh yaac hnangv nor lorz. Aav dangh mbuo oix mangc taux lorz mbiauz caux lorz mienh naaic maaih haaix nyungc fih hnangv, maaih haaix nyungc mv fih hnangv, mbuo zuqc mangc taux naaic. Wuov nzunc hnoi oc, Yesu mbuox liuz ninh mbuo, heuc ninh mbuo gan naaiv oc. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo liemh zeih zorqv ninh mbuo nyei mungz guangc jienv, an jienv Yesu, guangc jienv gan jienv Yesu mingh aqv. Mv deix naaiv ninh mbuo mv heuc liuz ninh mbuo hnamv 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 lauh gorx gengh sienx fai? Ih jaax hnoi mbuo maaih camv nyei oc. Yesu heuc mbuo, Yesu heuc mbuo, mv baac mbuo hnamv lauh gorx, hnamv lauh gorx mbuo gan. Mv daan ninh hnangv, mv daan gorngv aav dangh mbuo buatc oc, i dauh fih hnangv, i muoz yaac fih hnangv, Yaakopv caux Yo^han fih hnangv hnangv. Mbuo yaac aengx buatc Matv^tai oc, zueiz jienv wuov siou nzou, mienh njiec jauv siou nzou, Yesu heuc nyaanh guangc jienv wuov dieh. Ging-Sou nyei waac gorngv nyaanh guangc jienv wuov dieh, liemh zeih gan jienv Yesu mingh. Yie oix bun mbuo mangc oc, Yesu heuc nyei sai-gorx caux mbuo baamh mienh hnamv nyei mv fih hnangv. Weic haaix nyungc Yesu hnangv nor heuc mv deix sai-gorx yaac mv heuc diqc deix mienh? Da'yietv oc, yie naaic gaax mbuo, zoux haaix nyungc Yesu ninh mv heuc mienh guai mienh dongh kauv hoqc nyei mienh? Ninh zoux nyei sic naaic doix-dekc gorx mbuo baamh mienh, pou-tong baamh mienh hnamv oc. Pou-tong baamh mienh lorz guai nyei mienh, lorz kauv hoqc nyei mienh, lorz mienh taaih nyei mienh daaih gan. Mv baac Yesu ninh lorz dongh mv duqv kauv hoqc jiex nyei mienh. Mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nor, ninh zoux nyei sic naaic doix-dekc dongh baamh mienh hnamv nyei jauv. Ninh lorz mienh dongh mv duqv kauv hoqc, baamh mienh mv funx gorngv guai mienh. Borngz mbiauz naaic haaix dauh haih nyei oc, zorqv meih zuotc liuz meih die nor, yie mv haih lorqc, mv baac yie gorngv eix leiz nor, ninh mbuo naaic yietc doic zoux doic oc, die njaaux dorn zoux jienv mingh. Zorqv meih zuotc liuz meih zorqv ga'naaiv an jienv fengx njiec naaic horpc zuqc haaix dauh haih nyei, zorc naaic mungz naaic haaix dauh haih nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nor maah. Mv zeiz gorngv zuqc zoux diuh nyungc gengh zuqc kauv hlang nyei, weic zuqc haaix nyungc lorz naaic. Mv daan oc, weic zuqc haaix nyungc ninh mv ginv butv-zoih mienh. O, ginv butv-zoih mienh zoux meih sai-gorx nor, meih mv zuqc nzauh nyaanh naaiv niaa. Mingh haaix ndau maaih meih sai-gorx tengx jienv meih oc, mv zuqc nzauh. Zoux haaix nyungc mv ginv butv-zoih mienh, mv ginv mienh maaih mengh hoc nyei mienh, mingh haaix ndau meih mv zuqc nzauh, mv zuqc hnangv Yesu gorngv nor, baamh mienh nyei dorn, ninh gorngv, Ziouv, meih yiem haaix? Ninh gorngv, Daaih mangc maah! Ninh gorngv taux baamh mienh nyei dorn oc, liepc zungv maiv dorngx an ninh nyei m'nqorngv, hieh juv corc maaih kuotv nyei, mv baac baamh mienh nyei maiv dorngx zorqv ninh m'nqorngv, liemh mv maaih nzomc dauh nzomz, mv maaih dorngx bueix nyei. Ninh eix leiz gorngv naaic hnangv nor. Lorz butv-zoih mienh gan meih naaiv, maaih mengh hoc mienh gan meih naaiv, mingh taux ndaauv mienh zipv meih niaa, dorngx bueix nongx nyei niaa. Ninh mv zeiz lorz butv-zoih mienh, mv zeiz lorz mienh guai mienh. Naaiv mv maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh mv heuc mbuo kauv hoqc, mv zeiz oc. Mbuo zuqc kauv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, liuz mbuo mv haih longc dorngc Tin-Hungh nyei waac. Yaac fih hnangv Tin-Hungh ceix fuqv bun ziex dauh butv-zoih mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac yie gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux, ninh gorngv Tin-Hungh yaac mv zeiz daan lorz jien nyei mienh. Lorz jien nyei mienh nor mv zuqc mienh hoic niaa oc. Mv deix mienh naaiv camv nyei, ninh mbuo maaih cuotv nzengc nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih kauv hoqc nyei, maaih butv zoih nyei, maaih zoux jien nyei mienh aqc duqv bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo zuqc nyiemc mbuoqc Yesu, nyiemc mbuoqc Yesu, bun Yesu zoux nyei sic nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie gorngv eix leiz zoux haaix nyungc Yesu mv longc deix mienh. Maaih camv diuc nyei bun mbuo mangc oc. Da'yietv diuc oc, Yesu mv longc naaic, weic zuqc Yesu oix zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc naaic oc. Se gorngv Yesu zoux nyei gong yiem ninh mbuo maengc, se gorngv ninh mbuo butv-zoih mienh fai ni, cong-mengh mienh fai ni, maaih mengh hoc nyei jien fai ni, ninh gorngv, Ov, naaic yie ganh zoux, yie ganh zoux. Mv baac Yesu oix zoux bun ninh mbuo oc. Yesu zoux haaix nyungc ginv mbatc mbiauz nyei mienh? Weic haaix nyungc Yesu ginv borngz mbiauz nyei mienh, lorz mbiauz nyei mienh oc? Weic zuqc Yesu oix bun ninh mbuo buatc gorngv Tin-Hungh haih longc laanh laanh mienh. Se gorngv laanh laanh mienh laengz gan Tin-Hungh, Yesu oix njaaux taux mbuo gorngv Tin-Hungh haih longc mbuo mouz dauh mienh. Se gorngv lorz mbiauz mienh Tin-Hungh zungv haih longc nor, mbuo zoux gong nyei mienh, yiem company nyei mienh naaic aengx gauh hiuv lorz mbiauz nyei mienh. Mbuo zoux gong yiem haaix nyungc, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong nyei mienh oc, mbuo laaic duqv mbuo mv jienv naaic, yie naaic mv jienv, mbuo yaac jienv bun Tin-Hungh. Dongh mbuo hiuv duqv mbuo mau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix hinc cuotv ninh nyei njang-laangc. Mbuo hiuv duqv mbuo haih nyei nor, Tin-Hungh gorngv naaic, meih ganh zoux daaih oc. Zorqv haaix nyungc cuotv daaih nor, meih naaic meih duqv nzengc njang-laangc mi'aqv. Tin-Hungh mv oix hnangv nor zoux. Tin-Hungh oix bun ninh nyei njang-laangc hinc cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv naaic mbuo mv haih zoux lorqc, naaiv naaic Tin-Hungh ganh zoux cuotv hnangv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, zinh ndaangc yiem, se gorngv mbuo hiuv duqv yie wuov zanc yiem Paa^maa deic-bung cuotv seix daaih nor, wuov zanc yiem Pa'leiv deic-bung, Pa'leiv laangz ziangh hoc, yie naaic nyaiv gorx mienh nyei biauv naaic maiv haih mingh nyanc hnaangx. Yie ganh muoz-doic biauv mv baac heuc mingh nyanc hnaangx, ninh nyaiv gorx taux wuov daaih mv haih nyanc. Zinh ndaangc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mv baac fih hnangv yaac mingh koi wuic nor, taux jiex mienh heuc zueiz zueiz nitv jienv ninh mbuo nor, yie nyanc hnaangx njiec nyaiv gorx, mv horpc zuqc nyaiv jauv mv baac nyaiv. Mv baac ih zanc haih yie naaiv gorngv mbuox Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo, weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun taux yie nyei maengc hnangv, yie zieqv duqv ninh nyei en gengh longx haic. Yie mv haih zoux yietc nyungc oc, mv baac ninh haih zoux cuotv daaih tong yie hnangv. Mv zeiz yie nyaiv gorx gamh nziex gorngv maiv doic gorngv mienh waac. Hnangv yie lorqc gorngv mingh taux zunh mienh waac naaiv se yietc diuc, aengx zunh Janx nyei waac aengx gauh yietc diuc oc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en longx haic, mbuo mv haih gorngv haaix nyungc mv baac taux ninh en. Yesu oix mbuo buatc gorngv Tin-Hungh haih longc mbuo mouz dauh mienh fai mbuo laanh laanh mienh. Se gorngv mbuo yietc zungv guangc jienv nyungc-nyungc, mbuo gan ninh. Yesu ninh laengz jienv ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, yie oix njaaux mbuo lorz mienh hnangv ih zanc mbuo lorz mbiauz nor. Aav dangh yie mangc bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan naaic hnangv oc, Yesu ninh oix bun mbuo hnangv nor, oix mbuo oix guangc nzengc nyungc-nyungc. Oix guangc nzengc nyungc-nyungc. Naaiv maaih leiz gorngv mbuo mv zuqc maaih dorngx yiem, mbuo mv zuqc zoux gong, mv zeiz hnangv nor. Sorng maaih deix mbuo bieqc hnyouv dorngc, mbuo mv balance nor mbuo bieqc hnyouv dorngc. Mv baac ninh gorngv eix leiz naaiv oc, nyungc-nyungc naaic, mv deix naaiv ninh oix Tin-Hungh oix bun zoux da'yietv yiem ninh mbuo maengc. Hnangv ninh gorngv yiem Matv^taai Sou, Matv^taai gorngv mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv liuz nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun. Tin-Hungh zuqc zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv mungz naaic jienv nyei, mv gunv meih borngz deix mungz naaiv jienv nyei, zuqc zoux nyei, mbiauz zuqc mbatc nyei, mv baac Tin-Hungh oix zuqc zoux da'yietv yiem meih nyei maengc. Ninh mbuo guangc nzengc gan Tin-Hungh. Mv deix naaiv ninh mbuo maaih hmuangv doic nyei oc, ninh mbuo liemh zeih gan Tin-Hungh. Naaiv ninh buatc Tin-Hungh gengh jienv jiex yiem ninh mbuo maengc, Tin-Hungh naaic gaux bun ninh mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv ninh mbuo zoux mv deix naaiv mbiauz mienh hnangv nor hnangv oc, Yesu oix mbuo dauh dauh mienh oc, oix bun mbuo dauh dauh mienh bun ninh zoux gorn yiem mbuo nyei maengc. Mbuo Janx nyei waac gorngv foundation oc. Yesu oix mbuo, fai ninh oix bun, ninh oix zoux gorn-ndoqv yiem mbuo nyei maengc nyei. Maaih leiz gorngv nyungc-nyungc mbuo ceix, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic yiem mbuo nyei maengc naaic, Yesu oix zuqc zoux gorn, zuqc zoux da'yietv. Weic naaiv Cong-Mengh Sou ninh gorngv, nyungc-nyungc meih oix zoux nyei, meih zuqc mingh mbuox Tin-Hungh. Liuz dongh meih zoux nyei, Tin-Hungh se haih tengx duqv meih, haih zoux duqv cuotv, haih zoux duqv mingh. Weic zuqc gorngv Tin-Hungh mbuox meih zoux nyei, meih haih zoux duqv mingh aqv. Gong-Zoh Sou da'5 zaang ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, mbuo zoux duqv mingh aqv. Se gorngv Tin-Hungh mv heuc mbuo zoux nor, mv gunv meih ndongc haaix maaih banh zeic, ndongc haaix maaih qaqv, meih mv haih zoux mv cuotv, zoux mv mingh. Ninh gorngv mbuo mangc taux nor, weic haaix nyungc Yesu lorz mbatc mbiauz mienh? Mbatc mbiauz mienh naaic ninh mbuo, se gorngv Tin-Hungh longc ninh mbuo zunh doz oc, ninh mbuo mv haih gorngv, Ov, naaic yie duqv kauv hoqc nyei mienh. Mbuo jangx duqv nyei hnangv. Nqa'haav Bide mbuo zunh doz, nqa'haav mv deix zungv mienh zoux Tin-Hungh gong, Ov, mv deix mienh naaic zinh ndaangc mv zeiz ninh mbuo lorz mbiauz mienh hnangv, ninh mbuo mingh haaix ndau hoqc daaih ndongc naaiv? Ov, naaic ninh mbuo duqv caux Yesu, ninh mbuo gan jiex Yesu, ninh mbuo duqv caux Yesu yangh jauv. Mienh zieqv duqv naaic, mienh maiv dorngx gorngv, Ov, naaic ninh mbuo hiuv duqv weic zuqc ninh mbuo kauv hoqc, kauv hoqc qiemx zuqc nyei oc. Mv baac naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv caux Yesu. Weic haaix nyungc Yesu dorh lorz mbiauz jauv daaih beiv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh? Yesu zoux hnyouv gorngv heuc mbuo zuqc lorz mbiauz hnangv, mbuo zuqc lorz mienh hnangv mbuo lorz mbiauz nor. Mbuo jangx jienv da'yietv oc, borngz mbiauz mienh caux, borngz mbiauz mienh oc, caux lorz mienh naaic haaix nor maaih haaix nyungc fih hnangv? Ninh mbuo wuov zanc ninh mbuo borngz mbiauz caux lorz mienh haaix nor fih hnangv oc? Fih hnangv se hnangv nor. Da'yietv oc, borngz mbiauz mienh caux lorz mienh naaic ninh mbuo zuqc zoux gong kouv. Mv daan hnangv, ninh mbuo zuqc juangc jienv zoux, zuqc camv dauh nyei. Meih mv haih mingh borngz naaic yietc dauh hnangv oc. Meih camv nyei ninh mbuo borngz mbiauz naaic ninh mbuo mingh nzunc naaic yietc guanh guanh nyei. Mv daan hnangv, borngz mbiauz ninh mbuo mv zeiz mbatc. Mbatc nor meih ganh yietc dauh duqv nyei, meih zoux yietc ndoqc hlen meih fengx diux mingh, yietc nzunc nduov duqv yietc dauh mbiauz, yietc nzunc nduov duqv yietc dauh mbiauz. Borngz naaic ninh mbuo yietc nzunc borngz camv gorx deix baav naaic mungz buangv nzengc, zuqc i buo dauh mienh tor nzangv yaac mv zeiz gorngv hlo oc, nzangv naaic bieqc jienv baeng jienv wuov, mbuo jangx daaih haaix, Yesu heuc ninh mbuo borngz njiec mv bung maah. Ninh mbuo borngz njiec tor jienv nzangv cuotv zinh mbienv mi'aqv. Borngz mbiauz mv zeiz mbatc oc. Mbatc naaic nduov. Borngz naaic mbuo oix zuqc longc ziangh hoc zaah, oix zuqc longc ziangh hoc lorz mangc gaax hiuv duqv ziangh hoc nyei. Haaix norm ziangh hoc mbiauz nyanc, haaix norm ziangh hoc mbiauz cuotv gu'nguaaic. Mv zeiz gorngv mbiauz nyanc, mbatc naaic mbuo zoi njiec liuz daaih guaih sueih jienv mingh oc, weic zuqc mbuo mangc mv buatc mbiauz. Borngz naaic mbuo zuqc hiuv duqv nyei oc. Zoux haaix nyungc ga'naaiv wuov deix mienh lungh muonz zanc mingh mbatc mbiauz, weic zuqc lungh muonz zanc mbiauz cuotv oc. Ninh mbuo gorngv mbuox Yesu, mbuo jangx daaih, Ziouv aac, yie mbuo ziangh muonz mbatc mbiauz mienh oc. Ziangh muonz mbatc mbiauz mienh mbatc, borngz mv duqv yietc dauh. Ziangh muonz borngz mbiauz mienh borngz mv duqv yietc dauh. Mv baac meih gorngv nor, yie mbuo ei jienv meih waac zoux. Yesu gorngv heuc bieqc deix liuz borngz njiec mv bung. Ninh mbuo borngz njiec tor mbiauz buangv nzengc, tor mv hingh, heuc dieh norm nzangv daaih tengx. Mbuo mangc oc, borngz mbiauz mienh, mbuo mv zeiz mbatc. Borngz mbiauz mienh oix zuqc longc ziangh hoc zaah oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh fih hnangv nyei oc. Mbuo mangc gaax mienh sienx Tin-Hungh, mbuox ninh mbuo, ninh mbuo nyei maengc naaic yiem haaix norm dorngx oc. Mbuo haih mbuox ninh mbuo taux, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc yiem haaix norm dorngx, norm ziangh hoc ninh mbuo haaix nor qiemx zuqc haaix nyungc. Mbuo haih dorh Tin-Hungh nyei waac mingh borngz, mingh mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbatc mbuo mv zeiz nduov oc. Yie gorngv taux naaiv hnangv nor, mbatc mbiauz mienh yaac fih hnangv nyei. Mv daaih gorngv mbuo borngz caux mbatc mv fih hnangv oc. Mbatc mbiauz mienh caux borngz mbiauz mienh, mbatc mbiauz mienh mbatc duqv ih dauh dorh daaih mbuo daaih ndoh jienv aqv. Borngz mbiauz mienh aah, meih borngz duqv camv gorngv meih mv maaih ziouc dorh daaih oc ndoh. Meih borngz camv daaih meih dorh daaih dapv bieqc meih tongv mingh, liuz cuotv daaih meih zaqc zuqc mangc gaax, mv dauh mbiauz ndongc haaix hlo, zic duqv zinh mbuo haaix, mv dauh mbiauz ndongc haaix faix, zic duqv oix zuqc hnangv nor. Mbuo oix zuqc haaix nor haih mangc nyei. Mv daan gorngv mbuo borngz nyei mienh oc, oix zuqc haih hiuv duqv gorngv jaax-zinh bun taux mbiauz hnangv oc. Oix zuqc hiuv duqv gorngv mbiauz naaic an hnangv norm dorngx, an hnangv norm dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv, o, mv daan gorngv meih sienx Tin-Hungh hnangv, sienx Tin-Hungh daaih meih nyei gong naaic hnangv nor. Mouz dauh sienx Tin-Hungh mienh oc, oix zuqc hiuv duqv gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh, meih oix zuqc hnangv nor zoux. Meih nyei gong naaic hnangv nor, borngz mbiauz mienh hnangv nor. Mbuo mbatc mbiauz mienh mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei oc. Ih jaax hnoi naaic camv nyei mbuo maaih ziex nyungc nduov mbiauz. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc hnangv nor, mv baac Yesu njaaux longx nyei bun mbuo. Yie bun mbuo mangc taux borngz caux mbatc mv fih hnangv. Yesu mv heuc mbuo mingh mbatc mbiauz. Saadaan mbatc mienh oc, borngz yie zunh taux Saadaan mbatc mienh, mv baac Tin-Hungh heuc mbuo mingh borngz mienh, borngz mbiauz. Saadaan mbatc mienh, mv baac mbuo zuqc mingh borngz mienh, mbuo mv zeiz mbatc. Saadaan ninh nduov, dorh ziex nyungc nduov, o, Tin-Hungh mv hei hnangv, Tin-Hungh hnangv nor nor, hnangv ninh nduov Haawaa, hnangv ninh nduov Yesu. Naaic Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor haah, Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor gorngv haah. Lorz ziex nyungc nduov, mbuo sienx Tin-Hungh mienh fih hnangv oc, mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv mbuo mv zuqc nduov. Mbuo mv zeiz gorngv, o, meih sienx liuz Tin-Hungh nor, meih duqv nyungc duqv nyungc, meih sienx liuz Tin-Hungh nor, meih zuqc hnangv nor hnangv nor, daaih naaiv nor meih maaih hnangv nor hnangv nor. Mbuo mv zuqc hnangv nor daaih taux ninh mbuo mv duqv dongh mbuo gorngv mbuox ninh mbuo nyei oc. Sienx liuz Tin-Hungh mv hnangv nor hnangv nor, wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh ninh mbuo hnangv nor nor ninh mbuo cuotv Tin-Hungh. Weic zuqc mbiauz kuangx jienv mbuo tor daaih naaic mbuo mangc nyei oc. Yie mv mbatc mbiauz lauh haic, wuov zanc zanc yie dongh mv zuqc nangc license ziouc mbatc liuz hnangv, ih zanc mv zuqc mbatc. Mv baac yie jangx duqv nor, meih mbatc mbiauz ziouc naaic meih kuangx jienv mbiauz naaic mv gunv kuangx dorngx meih ndenc jienv daaih naaic ninh tinx oix cuotv gorngv fungc aqv. Tinx jienv oix biaux oc, oix biaux meih, mv oix bun meih tor ninh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv meih daic aqv, tor jienv cuotv ninh tinx jienv mingh. Taux jienv geh ndaangc meih zorqv daaih mv baac ninh corc jaa tinx jaa tinx jienv, nzunc baav taux ndoqv hei ninh zungv oix tinx cuotv. Meih kuangx jienv ga'naaiv oc, kuangx jienv ga'naaiv ziangh hoc ninh mbuo yaac oix tinx biaux. Hnangv nor, jiu-baang, se gorngv meih tor diux nduov daaih oc, yuoqc daaih nor, ninh mbuo hnangv nor. Mv baac se gorngv meih borngz daaih hnangv nor, meih dorh dapv jienv meih tongv, meih siou meih saauv, meih gaax, o, norm huox ninh mbuo zuqc naaiv, norm huox zuqc naaiv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo gong, ninh mbuo nyei gong ninh nyungc jienv bun ninh mbuo. Wuov zanc yie naaic gaax mbuo, zorqv zoux sienx Tin-Hungh mienh aah, ndongc naaic hungh hec oc, hnangv mbatc mbiauz mienh hnangv. Dorh mingh borngz mbiauz, mingh borngz mienh. Borngz mbiauz mienh zuqc hiuv duqv gorngv haaix zanc mbiauz nyanc. Mbatc mbiauz mienh mv baac zuqc hiuv duqv nyei lorqc. Mv baac mbuo mv zaah nongx oc, mbuo gorngv haaix nyungc gaeng, heuc yie mingh mbatc mbiauz nongx haaix nyungc gaeng yie mv hiuv oc. Mv baac yie hiuv duqv mbatc mbiauz mienh mv baac zuqc hiuv duqv haaix nyungc gaeng, oix zuqc nongx haaix nyungc hlaang, oix zuqc nongx haaix nyungc diux, oix zuqc mingh haaix norm dorngx yie hiuv duqv nyei lorqc. Mv baac borngz mbiauz mienh gauh fatv, weic zuqc borngz mbiauz mienh oix zuqc hiuv duqv mbiauz cuotv gu'nguaaic nyei ziangh hoc. Mbiauz yiem ga'ndiev naaic borngz mv zuqc, weic zuqc dangh yietv njiec mingh ninh hiev yietv gomv mi'aqv, mbiauz yiem ndo nor mv zuqc, oix zuqc zuov jienv mbiauz faaux gu'nguaaic nyei ziangh hoc, haaix norm ziangh hoc mbiauz cuotv. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, norm baav ziangh hoc naaic mienh hnyouv mau ziangh hoc mbuo haih gorngv mbuox Tin-Hungh nyei jauv. Norm baav ziangh hoc naaic mienh hnyouv ngaengc nyei ziangh hoc meih gorngv mbuox ninh mbuo Tin-Hungh jauv ninh mbuo yaac mv muangx. Ih nor da'baav mienh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic ninh mbuo hnyouv mau nor, meih gorngv mbuox Tin-Hungh jauv ninh mbuo muangx. Janx gorngv mbuo zuqc lorz qangx dongh ninh mbuo hnyouv mau ziangh hoc taux Tin-Hungh jauv. Mbuo buangh zuqc mienh mbuo maaih qangx mbuox taux ninh mbuo. Hungh hec nyei bun mbuo oc. Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo daaih oc, guangc nyei nyungc ganh ninh, ninh oix njaaux mbuo lorz mienh hnangv mbuo lorz mbiauz nor. Gorngv taux mbatc mbiauz jauv mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei. Oix zuqc longc suonc hnyouv. Ih nor zuov camv nyei oc, mbuo buatc yietc hnyangx yietc hnyangx maaih mienh sienx Tin-Hungh zoqc nyei, mv baac mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei zoux gong dongh maaih nyei. Mbuo mv baac gorngv, o, ih nor laaic mbuo buatc ziex hnyangx ziex hnyangx. Ih nor mbuo nyei mauv mbuo daux gaux jienv gorngv, Ziouv aac, ih hnyangx aengx borngz duqv deix daaih, ih hnyangx bun meih aengx borngz duqv deix daaih, tipv bieqc mbuo nyei jiu-baang, bun mbuo haih aengx maaih camv jienv mingh yiem mbuo tongv. Mv baac ndaangc mbuo haih hnangv nor oc, ndaangc mbuo haih mingh borngz mbiauz, mbuo zuqc guangc jienv nyungc-nyungc. Oix zuqc guangc jienv nyungc-nyungc gan mbatc mbiauz nyei Ziouv. Guangc jienv nyungc gan Yesu mingh oc. Tin-Hungh heuc mbuo dauh dauh mienh, laanh laanh mienh, lorz mienh. Mbuo haih maaih qangx lorz mienh zoux sai-gorx, mbuo haih zunh kuv fienx. Dauh dauh mienh haih gorngv zingh ginx oc. Mv maaih haaix dauh haih nzaeng taux mbuo nyei zingh ginx. Mbuo gorngv zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, ih zanc yie sienx liuz Tin-Hungh hnangv nor. Mv maaih haaix dauh caux mbuo nzaeng taux zingh ginx nyei jauv. Mv baac maaih mienh haih caux mbuo nzaeng taux kuv fienx oc, o, sienx Yesu naaic deix hnangv nor hnangv nor. Maaih mienh haih nzaeng naaic. Mv baac mbuo gorngv, o, zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, yie nyei maengc naaic hnangv nor. Ih zanc yie sienx Tin-Hungh daaih naaic, yie nyei maengc hnangv nor. Mv maaih haaix dauh caux meih nzaeng oc. Gorngv, o, gengh zeiz lorqc, wuov zanc yie hiuv duqv ninh nyei, ih zanc ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh hnangv nor. Ninh dauh Tin-Hungh ninh mv baac hiuv nyei. Dauh dauh mienh haih mbuox mienh taux kuv fienx, dauh dauh mienh haih mbuox mienh taux zoux sai-gorx jauv, dauh dauh mienh haih mingh zoux zingh ginx, dauh dauh mienh mv gunv haaix norm dorngx aqv baac, mbuo haih mbenc mbuo nyei maengc gan nzengc Tin-Hungh, haih zoux mbatc mbiauz mienh. Mv daan hnangv oc, naaiv naaic yietc nyungc naaiv njaaux taux gorngv Janx nyei waac heuc evangelism. Mbuo mbatc mbiauz naaic yietc nzunc mbatc duqv yietc dauh, yietc nzunc mbatc duqv dauh hnangv oc. Mbuo borngz mbiauz naaic yietc nzunc borngz duqv camv nyei. Weic naaiv mbuo buatc Billy Graham oc, hnangv mbuo zunh naaiv mbuo mienh naaiv yietc nzunc mbuo dauh, yietc nzunc mbuo dauh oc. Mv baac Billy Graham naaic ninh zunh yietc nzunc kuv fienx naaic mienh ziex cin ziex waanc daaih liuz, ziex cin ziex waanc daaih sienx Tin-Hungh. Nyungc yaac daaih zeiz nyei, mbuo buatc nyei, naaic yaac daaih yietc nyungc za'eix Tin-Hungh longc nyei. So camv nyei mbuo maaih ziangh hoc mbuo yietc dauh yietc dauh mbuox jienv mingh, maaih ziangh hoc mbuo mbuox camv nyei yietc nzunc hnangv nor. Mbuo jangx jienv oc, mv baac mv gunv haaix nor baac mbuo oix zoux lorz mbiauz nyei mienh. Mv baac mbuo jangx jienv faix fim nyei mbuo zuqc longc mungz. Oix zuqc longc mungz oc, mbuo mv dungx longc diux. Oix zuqc longc mungz borngz njiec. Ninh mbuo cuotv daaih liuz mbuo mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, dorh ninh mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh, dorh ninh mbuo hlo yiem Tin-Hungh. Mv dungx longc diux nduov ninh mbuo, nduov ninh mbuo daaih taux tin daic nyei nangh nyei ken taux daaih. Mv baac ninh mbuo zungv oix yiem kuangx jienv ga'ndiev oc. Yie mv hiuv duqv mbuo mbatc, mv baac yie jangx zuqc mbuo nzuonx sin ndaangc maaih dauh mienh ninh mbatc mbiauz. Wuov nyungc ga'naaiv hieqv wuov, dongh kuangx jienv mbiauz aqv, mbatc duqv daaih nor mbuo ndoh jienv mbiauz ga'ndiev oc. Liuz maaih diuh hieqv faix gorx, yie hnamv mv tong oc, zoux haaix nyungc mbiauz nduov camv oc, wuov ndiev hieqv nduov camv, maaih diuh ga'naaiv nzopv ga'ndiev ndau da'nangh daic. Wuov zanc naaic mv hiuv duqv gorngv longc ga'naaiv ndoh jienv oc, zorqv ga'naaiv nzopv jienv ga'ndiev oc, liuz duqv mbiauz hlo daaih camv diuh daaih tor tor tor. Ndoh jienv naaiv oc, mv baac ninh mbuo tor mingh tor daaih, tor ndutv yietc guanh nor mbiauz tor njiec ndiev ndoqv mi'aqv. Mv duqv yietc dauh. Zorqv meih longc diux mbatc naaic hnangv nor daaih oc, mv baac mbuo zuqc longc mungz borngz. Mbuo hnangv nor longc mungz borngz oc. Longc mungz borngz naaic mbuo buatc nyei, mungz naaic ninh yietv hlo nyei njiec yietv gormx yietv weih oc. Nzunc baav naaic mbuo mv haih gorngv taux yietc nyungc sic, mv baac mbuo zuqc weih ziex nyungc nyei. Janx nyei waac gorngv, weic naaiv mbuo nyei mouz deic yietc nyungc mouz deic ninh gorngv mbuo heuc lifestyle evangelism. Nzunc baav mbuo maaih ziangh hoc nor mbuo longc mbuo nzuih gorngv taux Tin-Hungh jauv oc. Mv maaih ziangh hoc mbuo longc mbuo nyei maengc gorngv taux Tin-Hungh jauv. Jiex jauv mienh buatc yie haaix ndau maaih njiec mienh gorngv, ov, naaic jienv nyei bun ninh mbuo. Ziex nzunc nyei oc, sienx Tin-Hungh mienh naaic jienv nyei bun mbuo nyei. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic gorngv gauh mbui deix mbuo zunh nyei. So jienv nyei mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor gan longx Tin-Hungh. So mbuo hnangv nor haih mingh borngz mbiauz mbuo mangc ninh mbuo zoux nyei. Ninh mbuo mv maaih dauh nduov yietc dauh sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo nzunc nzunc mbuox taux gorngv Yesu oix zuqc guangc zuiz, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz daaih sienx kuv fienx. Sienx Yesu longc zuqc baengh nyiemc longc hnyouv sienx mbuo zuqc duqv njoux. Haaix dauh hnangv nor, mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv mbuo jangx jienv hnangv nor mbuox ninh mbuo. Mbuo da'yietv mbuo zoux zuiz-mienh mbuo ziouc qiemx zuqc njoux Ziouv. Weic zipv Yesu zoux mbuo njoux Ziouv mbuo duqv njoux aqv. Longc zuqc baengh nyiemc bun mienh haiz caux jienv oc. Mv baac mbuo nyei hnyouv gengh zuqc sienx Yesu. Se gorngv mbuo hnyouv sienx mbuo gengh zuqc maengc gengh zuqc ei jienv Yesu nyei waac zoux. Kungx sienx maiv ei zoux maiv lamh longc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo dauh dauh mienh yiem naaiv seix zaangc maaih jiex yie mbuo duqv mbatc jiex mbiauz, duqv borngz jiex mbiauz, duqv mingh zorqv jiex mbiauz. Gorngv taux mbatc mbiauz jauv yie mbuo dauh dauh bieqc hnyouv toux nyei, mv zuqc gorngv muonc. Mv baac eix leiz njaaux taux yie mbuo ziex nyungc nyei, ziex nzunc yie mbuo hiuv duqv nyei, mv baac yie mbuo zoux doix-dekc dongh yie mbuo hiuv nyei, mv doix-diuc dongh yie mbuo hiuv duqv nyei. Ziex nzunc Ziouv zoux nyei sic yie mbuo mbuoqc horngh haic. Ziouv zoux nyei jauv mv doix-diuc yie mbuo pou-tong baamh mienh hnamv nyei jauv, weic zuqc Ziouv oix njaaux yie mbuo. Baamh mienh hnamv nor, se gorngv zoux Ziouv sai-gorx mienh, lorz butv-zoih mienh, lorz mienh guai mienh, lorz zoux hlo zoux zungx nyei mienh, nor gengh se maaih sai-gorx nongx haic nyei mienh, maaih mienh taaih, maaih dorngx yiem longx, maaih zinh nyaanh longc nongx. Mv baac dongh nyungc mienh camv mienh ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv qiemx zuqc Ziouv. Butv-baengc mienh ninh mbuo qiemx zuqc ndie-sai hnangv, mienh longx mienh mv qiemx zuqc ndie-sai. Meih gorngv, yie mbuo dauh dauh mienh, ndaangc yie mbuo hiuv duqv Ziouv ziangh hoc yie mbuo maaih lingh wuonh nyei baengc. Maaih ziex dauh maaih lingh wuonh butv baengc, mv baac Ziouv zorc yie mbuo baengc longx daaih. Ziouv ken yie mbuo nzuonx daaih. Ziouv longc ganh dauh mienh borngz yie mbuo nzuonx daaih, mbuox yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv yaac paaiv yie mbuo fih hnangv nyei aengx mingh borngz taux diuh dauh mienh, lorz mbiauz hnangv lorz mienh nor, Zaangc Diex. Bun yie mbuo maaih ziangh hoc nyei, yiem yie mbuo maengc, yie mbuo hiuv duqv gorngv ih ndorm yie mbuo taux naaiv daaih zueiz jienv naaiv mv zeiz ca'bouc. Naaiv zeiz Ziouv liepc daaih bun yie mbuo duqv yie mbuo haiz nyei. Weic yie mbuo maaih ziangh hoc zueiz jienv naaiv se Ziouv nyei en bun yie mbuo hnangv. Weic zuqc maaih camv nyei yie mbuo haiz gorngv nzuonx seix mi'aqv, maaih deix mv duqv daaih naaiv. Zaangc Diex, yie mbuo maaih qiex nyei naaiv mingh wuov douc nyei, bun yie mbuo haih ginv daaih, haih mingh lorz mienh daaih sienx kaux Ziouv, hnangv yie mbuo longc yie mbuo maengc lorz ziex nyungc. Zaangc Diex, yie mbuo longc yie mbuo ziangh maengc lorz ziex nyungc, longc ziangh hoc camv gorx lorz ziex nyungc. Mv baac Zaangc Diex gauh jienv jiex, bun yie mbuo longc ziangh hoc lorz Ziouv, lorz mienh sienx Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei en gengh longx haic bun yie mbuo mouz dauh mienh. Yie mbuo haiz mbiungc duih jienv. Jangx taux ziex norm deic-bung mienh ninh mbuo buoqc zaangc, ninh mbuo yiem ga'nyiec ka'ndau zuqc mbiungc liemh ndorn. Yie mbuo njien-youh zueiz jienv naaiv, maaih nziaaux jorm, bun yie mbuo mv zuqc juangv. Mv baac Zaangc Diex, maaih camv nyei ziex nzunc yie mbuo taux naaiv daaih, yie mbuo la'kuqv Ziouv nyei en zingh ndaaih haih nongx bun yie mbuo. Jangx taux zinh ndaangc yie mbuo yiem wuov ndau, yiem daatv, yiem nqaan nyei biauv, zuqc mbiungc liemh, zuqc ziex nyungc hoic, zuqc loqc guaatv, Taux daaih njien-youh nyei camv yie mbuo la'kuqv taux Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, Ziouv yiem I^yipv Deic-Bung zoux bou nyei mienh, Ziouv dorh ninh mbuo cuotv daaih mingh taux dongh Kaa^naa^an Deic-Bung, Ziouv oix bun nyei deic-bung. Mv baac yiem ndaamv-jauv ziangh hoc ninh mbuo ngopv, ninh mbuo guaix Ziouv, ninh mbuo mv ziepc zuoqv bun Ziouv. Yie mbuo fih hnangv nyei caangh ndaangc yie mbuo yiem zuiz, yiem mienv nyei buoz-ndiev, Ziouv laengz jienv dorh yie mbuo mingh taux tin-dorngh. Yiem naaiv mbu'ndongx nyei ziangh hoc ziex nzunc yie mbuo ngopv, yie mbuo mv ziepc zuoqv bun Ziouv. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo nyei maengc haih fingv jiez daaih, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei aengx haih mangc dingc Ziouv, haih gan longx Ziouv nyei jauv mingh. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc, yie mbuo maengc gengh buangh zuqc camv nyei naaiv baamh gen, mv baac bun yie mbuo zunv dingc hnyouv gan Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, yaac laengz zingh Ziouv bun deix mienh muoz duqv haiz ih ndorm. Tov Ziouv Singx Lingh ganh lengc jeiv zoux gong yiem mouz dauh mienh nyei maengc, bun duqv haiz liuz ninh mbuo haih dorh nzuonx mingh nyungc-nyungc ninh mbuo zoux, mangc gaax ninh mbuo borngz fai ninh mbuo mbatc. Zaangc Diex, yiem ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.